Yo, assalamualaikum sanak. Kembali lagi di channel Andy Fender. Kali ini kita akan menuju Singkarak. Lari-lari naik lah sanak. Balubang jalan kiro sanak. Sakik tu. Wih, macet sanak. Apo nan tajadi ko? Awak tari sanak. Manyalek se lah awak sanak. Oh, Singkarak sanak. Eh, naiak aia sanak. Jalan balubang-lubang. bos ni. Wih, banyak oto-oto mak sanak. Pasa Kumani namo sana. Pasa Kumani. Dia Kumani lah. Salah, maaf sajo sanak. Waduh, macet. Macet. Oh, tu rami tu. Iko lah nyo salah satu danau terbesar di Indonesia, sanak. Danau Singkarak namo, sanak. Tiba di Kabupaten Solok, sanak. Kencang, ya. Mantap, sanak.